Azul, ass-agi-nni n letnin 13 yennayer 2025, d ass ugeffur, d ageffur ay idumen arma d ass n 19 yennayer. Ad twalim, imi d-tekker temdint n Tizi Uzzu di tṣebḥit akini, d ageffur akka yekkat, akka t-id-tettwalim d akini. Ḥadret iman-nwen deg iberdan, surtout llan ttgellayen waman, donc d ayen i d-ixelqen tiswiɛin le danger, akkagi, le dérapage, iɣelli-d wakal ar ubrid. Donc, ttḥadaret iman-nwen, awit yid-wen diɣen ssiwanat neɣ les parapluies, rsut mliḥ, axaṭer semmeḍ lḥal diɣen. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, tanemmirt-nwen, tabaɛut n leqdicat i d-nettawi di Kabylie News Télévision, xedmut j'aime, partagiwt, tanemmirt, commentiwt diɣen, tanemmirt-nwen, ar tufat.